Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa ulumihi fid dharaini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dan demikianlah juga sayugianya atau sapantasnya bahwa musyawarah pada tiap-tiap pekerjaan. Karena bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menyuruh ia akan Rasulnya dengan musyawarah pada segala pekerjaan. Padahal tidaklah ada seorang yang lebih cerdik daripadanya. Dan serta demikian itulah diperintahkan akannya Nabi untuk musyawarah. Kita disuruh supaya musyawarah tiap-tiap pekerjaan. Tuhan nang menyuruh. Nabi aja disuruh oleh Allah supaya bermusyawarah. Nabi itu ada orangnya pintar. Ini orangnya lebih pintar, ada musyawarah, harat pada Nabi lagi. Inya bila urang mau bermusyawarah, kada betahan di tiwas surang. Urang tuh hakun aja musyawarah, kada handak di tiwas surang. Tapi bilanya gawian kada musyawarah, mau tuh sikung badua nang maniwas kena. Walaupun bujur ada kena nang pina maniwas, kada sapandapat lawan inya kena. Nah, ini gawian Nabi. Kita ni umat Rasulullah kalo, umpati Rasulullah. Bapang Rasulullah tu musyawarah lawan siapa? Dan adalah ia Rasulullah musyawarah dengan sahabat-sahabatnya pada segala pekerjaannya. Lawan para sahabat sidin musyawarah. Ada kita musyawarah kepada kakawanan jua nang anom-anom. Nang tuha-tuha jua musyawarah pada nang tuha-tuha jua. Nang baiknya kumpulakan barataan, nang anomnya kah, nang tuhanya kumpulakan barataan, jadi satu. Gawian napanya haja nih disuruh supaya musyawarah. Maulah rumah musyawarah lawan kuitan, jangan langsung tajak haja. Handak kawin musyawarah jua lawan kuitan, kaluarga, dangsanak, jangan langsung badatang saurang. Anu siapa kah musyawarah nang nyata lo, anu kuitan, dangsanak, mamarina, tu nang nyata banar dulu. Bila sudah nang beberapa macam tadi, kuitan, mamarina, dangsanak, datangi pulang tuan guru, kaya apa pandapat sidin pulang kada bataha lagi. Ini kada babaranaian, mambawa utas sabuting, nya kukuningan nah pulang. Kakak nang bibiniannya atau di emas jua, bila manguning, iya tu jua. Gawian napanya haja, baik musyawarah lagi. Jangan kada musyawarah. Bilanya kada bamusyawarah, itu gawian luput daripada gawian Rasulullah. Sedangkan Allah menyuruh. Padahal Nabi orangnya pintar, kalau terpintar banar Nabi orangnya pintar. Tatap sidin musyawarah lawan para sahabat. Kanapa? Berarti Nabi tatap musyawarah lawan sahabat, mambari contoh supaya bilanya Nabi sudah tiada lagi, supaya rukun bermusyawarah dengan itu kan. Sehingga urusan rumah tangga sekalipun. Nah, iya nih. Urusan rumah tangga musyawarah itu lawan siapa? Lawan bini, laki. Kayapa rumahnya kita malam ini malam Jumat. Musyawarah jua itu kan. Jangan bini kada kawa. Pian kada malihat nah, baju ulun baju hebang. No. Binian urang nang ada ilmunya, bila mamakai baju hebang tu tandanya tanda palang merah itu tah. Jangan sajipai-jipai. Bila baju kuning, nah, bila baju kuning napa tanda napa? Lampu kuning. Itu kuning tandanya. Nah, bila hijau apa, napa? Baju-baju hijau napa? Nah, jadi bebinian ai. Pakai itu tadi ya, tiga baju warna itu tadi. Habang, kuning, hijau. Jadi bila inya mamakai baju habang, laki ai, paham lah. Makai baju hijau, nah ini udah. Makai baju kuning, nah itu jangan salah mana lagi, itu parak sudah tuh. Nah. Gawian rumah tangga ni bamusyawarah, handak nukar napa kah musyawarah. Handak nukar TV, musyawarah dulu laki bini. Ujar nang laki, umanya, aku ada bisi duit. Kita nukar TV kah? Ujar nang laki nih. Ujar nang bini, ayo ha, TV napa garang lu handak? Kada usah harat-harat, Panasonic aja. Uma, ujar nang bini, Panasonic tuh TV bahari apa ya? Supaya nang keren jua ya ini, napa jua ya? Sharp kah? Wah, ya nih. Nang berapa inci barang lu handak, ujar nang bini nih. Kada sambil kenal, nang 41 aja. Wah, mana? Nang kaya lawang sudah ganalnya nih. Uma, uma, ujar nang laki, kaganalan umanya ai. Ai, ujar nang bini, nang ganal banar halus. Amun nang halus, tumatan jauh kada kalihatan. Amun nang ganal, tumatan jauh gin kalihatan sudah. Garak-garaknya tuh nampak, ujar nang bini. Gambarnya. Telah berkata Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali mengucapkan, ujar Sayyidina Ali, tidaklah binasa seseorang yang mau bermusyawarah. Arti binasa itu tersalah. Jadi kada harapan gawian urang tu tasalah amun inya hakun bamusyawarah. Nang kada mamusyawarah ini nang mau tasalah. Macam-macam lah gawian apa kah? Membangun-bangun apanya aja kah? Membangun langgar musyawarah, membangun masjid musyawarah. Jangan kada bermusyawarah. Amun inya musyawarah, membangun langgar musyawarah, membangun masjid bermusyawarah, kada betah tasalah lagi itu tuh. Nah. Kata ulama Islam adalah manusia itu ada tiga bahagian. Manusia itu tiga bahagian, ujar ulama. Nang pertama, orang yang benar-benar sempurna. Nih, nang orang bujur-bujur sempurna nang pertama. Yang kedua, orang yang setengah sempurna. Nah, ini tanggung setengah ini nih. Yang ketiga, orang yang tidak sempurna sama sekali. Nah, ini parah lagi pada yang di atas lah. Maka bermula orang yang sempurna ialah seseorang yang pendapat-pendapatnya selalu benar dan mau musyawarah. Orang nang bujur-bujur sempurna itu tahu. Pendapatnya bujur, bermusyawarah pulang. Deh, itu nang anu teh, nang bujur-bujur sempurna. Sedangkan orang yang setengah sempurna ialah seseorang yang pendapatnya benar tetapi tidak mau musyawarah. Pendapatnya bujur tapi kada musyawarah, gawi haja saurang. Bujur haja tapi manggawi saurang. Nah, itu ngarannya satangah sampurna. Tabagus nang di atas tuh. Gawiannya bujur, bermusyawarah. Sampurna itu tuh. Ada nang di bawahnya setengah sampurna, gawiannya bujur tapi kada mau musyawarah. Orang yang tidak sempurna sama sekali ialah orang yang pendapatnya salah dan tiada mau bermusyawarah. Nah, ya ini nih. Gawiannya salah, kada musyawarah. Nih, nang urang nang anu, nang ketiga. Kada sampurna sama sakali nih, nih. Sudah gawiannya salah, kada mau musyawarah. Ada nang di atas tadi nomor 2, gawiannya bujur tapi kada mau musyawarah. Ada nang pertama tadi inya gawiannya bujur mau musyawarah. Nah, nang pertama tuh nang diambil. Nang kedua kena tatap kena dibahas surang kena. Nang pertama tuh nih gawi nang pertama. Handak nuntut ilmu, musyawarah jua. Jangan langsung masukakan itu tuh. Anu siapa musyawarah? Anu biasa urang nang menuntut ilmu, nang berpengalaman. Nang lebih bagusnya lagi datangi tuan guru. Tuan guru mengaji bahari jua di Pamangkih, Martapura, Jawa, Mesir, Makkah. Sudah tuh, sudah tuh, sudah tajajak talincai sudah. Nah, tulakan tuan guru situ minta pandapat anu sidin, kaya apa anak ulun masuk ke sini. Jadi bisa sidin menyimpulakan, oh, anak ikam ini masih kehalusan, jauh tampatnya, kada kawa nang sajam 2 jam mendatangi. Usianya menangis, siapa mamisai, ujar tuan gurunya nih. Nang parak-parak aja dahulu. Kamana nang parak, guru? Di sini mana parak ada pesantren? Pada di Pagaruyuang. Pagaruyuang itu pesantren dia itu tuh. Ai, cabang Martapura, apa ngarannya? Usuluddin, Usuluddin lah. Iya toh, di Martapura Usuluddin, cabangnya ya di sini nih. Makanya ujar biarnya tamat di sini disuruh ke Martapura di Usuluddinnya menyambungi pulang sanawiyahnya. Ujar gurunya, ah, ini nang parak nih, nih. Bila nang tajauh sadikit, nah, tuju apa ka Pamangkih. Bila nang tajauh sadikit lagi, ya nang ka Martapura. Bila nang tajauh lagi, ya ka Jawa. Bila nang jauh lagi, iya ka Yaman. Bila nang takurang labih wan nang di Yaman tu, ya Mesir, Makkah, Madinah. Nah, ayu ha situ. Nah, pokoknya musyawarah, napa-napa dulu musyawarah dulu. Telah berkata Ja'far As-Shadiq bagi Sufyan Tsuri rahimahullahu ta'ala. Nih baucap, ujar Ja'far Shadiq, bermusyawarahlah engkau pada urusan kamu kepada mereka yang takut akan Allah Ta'ala. Kita bermusyawarah kepada orang yang takut akan Tuhan. Siapa? Ya ulama. Iya tuan guru, datangi ke situ musyawarah. Napa kah gawian urusan dunia kah? Minta pandapat tuan guru. Handak bagawi, minta pandapat anu tuan guru. Handak bagawi batu bara, minta pandapat anu tuan guru. Nya ada di tuan guru menyambat bahwasanya bagawi batu bara kada berkah ya. Bujur lah itu lah. Bujur ya, amun inya kada mantui sambahyang, amun sambahyang aja rutin lima waktu, insya Allah berkat aja. Sampai waktunya sambahyang, zuhur sampai waktunya sambahyang, asar waktu sambahyang, maghrib waktunya sampai sambahyang, insya Allah berkah aja gawiannya itu tuh. Baju jualan pulang, datangi tuan guru. Guru, ulun guru handak berusaha nah, handak mongkosi anak, handak mongkosi bini. Jadi gawian ulun ni nang bagus bajualan guru leh. Jadi ulun handak minta pandapat bajualan apa yo nang bagus ni, nang tepat ni guru. Ujar guru itu ujar pintol ya nah. Nah kikuk kikuk kikuk. Ya ini. Uma guru. Pintol sadikit aja jua ujungnya. Ha, akhir handak musyawarah beres pulang. Banyak benar. Napa ujar paguruan jangan dipanglah. Kenapa handak musyawarah sidin? Ini baru dipanglah, uma aja. Masih sedikit lah. Sekalinya kada jadi manggawi. Bilanya sudah datang anu tuan guru, bermusyawarah, sakalinya tapelampang lawan diri kita. Jadi pandapat tuan guru kada dipakai. Nang pandapatnya dipakai, amun itu kan bisa musyawarah, anai. Nah, amun nang sejenis nang kaya itu, kada maasi anu tuan guru, bagawi inya, bagawi napa kah? Gawiannya kada berkah. Kanapa? Kada maasi anu tuan guru. Kada berkah gawiannya itu kan. Inya kata-kata tuan guru itu tuh mengandung hikmah, mengandung berkah, jangan dipanglah. Ada kisah urang nih, kisah bahari. Anak murid jadi khadam paguruan. Gawian anak murid mambantui paguruan mancibuk banyu. Biar pina karing-karing banyu paguruan, dicarinya ka rumah paguruan, lihat biskum-biskum buan nang jidar-jidar karing, dicipukakannya hibak, berwisi-wisi hibak. Pokoknya biris berataan banyu nih. Khadam pambantu paguruan. Nah, lalu hadamnya sambil bajual banyu. Bahadam anu tuan guru sambil bajual banyu, anu orang lain, tapi paguruannya gratis ngitu tah. Nah, jadi nang jual-jual banyu takumpul barataan duit banyak, sehingga duitnya kawa manukar tanah dikiraakan lawan kawa baulah rumah. Nah, cukup umanya kaya ini nah. Dikira-kiraakan tuh urang nang manjual tanah di situ tuh, harganya sekian. Dikikiraakan jua kita baulah rumah, ada betetakunan anu tukang saini, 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 paling larang banar saini, paling habisnya sudah. Labihan umanya ai duitnya, kaya apa kita? Ujar nang bini, ayu, ayu haja pandapat pian nang kaya itu, tapi handak nang lebih bagusnya lagi kita musawarah anu paguruan dahulu. Nah, bini sama-sama manuntut. Sama-sama manuntut, bini manuntut ilmu, anu paguruan nang laki tadi. Jadi nang laki khadam sekaligus anak murid. Jadi datangan anu tuan guru tadi teh, badua laki bini. Guru, ulun guru ai ada duit. Nang ulun bajual banyu, ulun tabung sehingga cukup nukar tanah lawan baulah rumah. Jadi ulun minta pandapat pian, kayapa baguslah duitnya ulun gunaakan ke situ. Ujar paguruan, kada usah ikam ke situ. Kada usah ikam tukarakan ka tanah, kada usah ikam tukarakan, bulahakan ka rumah duitnya. Tukar kayu aja. Imbah ditukar, bakar kayunya berataan. Nah, ikam mau, ujar nang laki. Iya, aneh. Ujar nang bini, coba pang takuni sakali lagi, kalau kita salah dangar. Ditakuni oleh nang laki, napa tadi, Guru? Kada jelas kah, ujar paguruan? Kada jelas kah lagi? Ikam kada usah manukar tanah, kada usah maulah rumah, ikam tukar kayu, bakar kayunya, habisakan, jangan disisa. Jangan kadada sisa-sisanya. Ujar nang bini, ayuha, bismillah kita ambilnya ai. Mohon. Duit banyak banar. Peribahasa kita nih, nah, kalau tanah wayah ini, kalau maulah rumah, ayo. Tanah berapa wayah ini? Apalagi di pinggir timbuk. Saburungan tuh berapa? Maulah rumah tuh kada cukup nang 5 juta. Kada cukup nang 20 juta maulah rumah gitu tuh. Bahkan tuh ratusan ke atas ada nang labih nang 200 gitu tuh rumah gitu. Jutanya. Tapi ujar nang bini, ayo abahnya ai. Bismillah kita maasi napa ujar paguruan. Ayo cari tukang kayu nih. Jadi tukang kayu tuh minta timpu saminggu mangumpulakan kayunya lah. Saminggu. Mulai ujung di ujung di atas sampai ka bawah manabangi kayu aja. Sampai saminggu batuyuk kaytu tuh. Sampai saminggu. Hibak ujar urang, ai napa nih kayu banyak banar nih. Handak bapangantinan kah? Kada, jadi dangar handak dibanam, uma bungulnya itu nya. Iya, udah bisi duit ya. Kalau kayu itu diganam. Cepat beriakan duitnya, ya. Sampai sudah timpunya orang meminta kayu tadi teh, timpunya, batuyuk, banyak banar kayunya. Dibanam, samingguan hanyar pajah kayunya itu. Ayo, samingguan hanyar pajah. Nah, ayo ha, ujar laki bini, kita bulikan aja lagi, sudah kita bakar nih, bulikan ka rumah. Betul, asa kamu jua lah, ujar nang bini, ayo pang abahnya kita datangi pang Pak Guru, kita bukannya sudah dibakar. Tulak ka rumah paguruan. Guru, sudah guru ai kami manukar kayu, batu kami bakar guru ai sudah. Nah, ujar Pak Guru, ayo ha, tunggu ha kaina. Tunggu ha kaina. Sakalinya sahari dua. Sahari dua. Datang polisi. Datang polisi ka rumah. Nah, rumahnya. Ini main kita maulah asap apa kurang kita nenek. Maulah asap. Datang polisi. Ujar polisi, siapa nang mambakar kayu tuh nang di hutan situ siapa? Ulun, Pak Polisi ai. Nah, Bapak pian handak manangkap ulun kah? Kada, ujar polisi. Nih, aku mambawa urang ini nah, nih. Nih, aku mambawa ini nih. Nah, ai, kenapa matinya pian mambawa urang ini nih? Urang ini, ujar Pak Polisi, sasat di tangah, di apa, di laut. Sasat di laut. Kada kelihatan lagi di mana tabing di tangah-tangah laut. Ayo. Ya, kurang labih 4 bulan di laut, makanan habis sudah. Sasat kada kelihatan tapi-tapinya, tabing-tabing laut tuh kada kelihatan di tangah-tangah laut tuh kan. Jadi lah, uma ai, makanan berak habis, sakalinya malihat ada kukus nyabul kelihatan api. Nah, ujar nang sasat di tangah laut tadi, ditangkap polisi tadi tih. Nah, ini amunnya ada api, asap nih berarti di situ ada kampung nih. Jadi bajalan manjalajahi sampai manuju situ, sakalinya sampai ka tabing, sampai ka kampung. Nah, iya nang urang tadi tini jar polisi nih, nang mancari siapa ampun kayu nang mambakar nih siapa. Jadi kami takunakan, sakalinya ikam nang tukang bakar. Jadi nih aku nih mahuluakan ka sini, jar Pak Polisi. Nah, lalu ujar nang tukang bakar tadi ya, "Bapa handak napa pian?" Manakuni anu nang sasat nang di laut tadi tih. "Aku ada nadar," ujar nang tukang nang sasat di laut tadi tih. "Nadarku, bilanya aku salamatan sampai ka tabing, sampai di kampung, jadi aku ada nadar, siapa nang kawa manamuakan aku, pacangan kubarii amas. Inya aku ni padagang, amasku ada 4 kilo, jadi 2 kilo sagan nang, sehingga aku sampai ka tabing sini, 2 kilo sagan aku." Nah, ayo. Nah, 2 kilo dapat amas. Gara-gara apa? Gara-gara mambakar kayu. Kanapa mati mambakar kayu? Karena ucapan tuan guru atau ucapan ulama, bakar haja sidin, tunggu kena ada haja. Nah, kada kita tasalah itu tuh. Nah, jadi bilanya tuan guru manyuruh, berarti ada hikmahnya, jangan dipanglah kan itu tuh. Ada jua datang anu tuan guru, kaum datang tuan guru, ai kaum mangunang lain. Ujar kaum, "Guru, ulun guru ai manabung ada bisi duit." "Berapa?" "Duitnya cukup sagan umrah guru ai. Sagan umrah. Tapi ulun aja saurangan umrah, bini kada kawa. Sadangkan ulun handak dua laki bini, tapi kada kawa. Bapa kaya apa guru pandapat pian, ulun aja kah saurangan guru?" "Amun pandapatku," ujar tuan guru, "kada usah ikam tulak. Bariakan duitnya tuh anu urang nang mahajatakan tuh, nang pangamis, pangamis unjuk duitnya." "Berapa ini umrahnya, berapa?" "Ya, kurang lebih 30 juta." Disadakahakan. Hah? Tuan guru manyuruh duit nang ikam pacangan umrah kada cukup jua dua laki bini. Ujar tuan guru tadi, sadakahakan haja urang nang mahajatakan, habisakan, jangan ditinggal-tinggal, 1.000 rupiah jangan ditinggal. Kilip-kilip si kaum matanya. Di dalam hati, ulun guru lapah banar manunggalakan 30 juta. Lapah banar, makan haja baarit guru ai, di dalam hati. Nah, kurihing baguruan. Mendangar ucapan yang dalam hati, tahu takurihing. Bagana nang si kaum tadi teh. Ujar tuan guru, "Kaya apa? Manarima kah kada kah ikam?" "Inggih, ayuha nah, ulun sadakahkan guru lah, isuk ulun tulak." Sampai isuk harinya, dibagi duit 30 juta, dibagi, nah, bagi-bagi habis, 1.000 rupiah kada ada. Ujar guru teh, "Ikhlasakan sampai ka hati-hati, ikhlasakan." Sampai habis, datang anu rumah paguruan, "Guru, duit nang ulun sagan umrah tu habis sudah guru ai, ulun unjuk anu di urang sadakahakan." Ujar sidin, "Nah, ayuha. Tunggu ha kaina." Sakalinya pas panggilan, panggilan apa? Panggilan buhan bupati. Siapa jadi kaum diberangkatakan umrah dua laki bini. Wah, ya. Sehingga napa? Tulak umrah dua laki bini. Asalnya kada kawa, kada kawa dua ikung tulak nih, saikung haja laki haja. Kenapa duitnya kada cukup? Cukup saurangan. Jadi guru mambari saran, ujar paguruan, sadakahakan haja duitnya, kada usah tulak. Disadakahakan, sakalinya bupati ada pangumuman, barataan kaum diumrahakan sakaligus dua laki bini. Wah, ayo. Tapi ini jarang lagi wayahini. Kalau nang disedekah guna 100.000. Kalau tidak ada imbalannya langsung nih. Bulik, bulik banyak tasipat amas itu kan, setengah kilo itu di hadapan itu kan. Nah, ayo. Mau tasalah lah, napa ujar tuan guru, makan memberi untung, berapa kali untungnya, berlipat-lipat untungnya, itu tuh. Ini kata ucapan tuan guru di pahawa ya. Kaya apa handak beberkah nitu tuh. Nah, ini kukulibian, mendangar tuan guru pandir takulibi. Oh ma, aduh, ya banar ini. Ben paguran diulu-ulu. Guru, ya maka tangkai pakai nang kakawanan. Wah. Cakanya assalamualaikum, nah bagus itu kada guru, ya, kaya apa guru, apa guru, ya nah angkat tangan. Kada usah baangkat tangan, ucap salam deh, assalamualaikum. Nah iya sudah. Kada ada di dalam hadis betamu buhan kakawanan, betamu tu paguruan marawa guru, kada ada dan itu nah ada, bila ada tetap tadapat kakawanan, tadapat buhan para ulama ucap salam, nah itu nah ada di dalam kitab nih. Nah. Ada kita apa, buy? Apa, apa nih? Ya gitu. Mau nak guru. Coba pang kawan, abi tetap kawan. Assalamualaikum. Kawan kah kita? Nah, jarang ini nih. Padahal lagi zaman bahari, lagi zaman bahari, amun daerah Martapura, bila basalisih haja nih, jarah ka makam Datu Kalampai malam Jumat tasalisih, nang basapida lawan sapida mutur, nang basapida mutur marawa anu nang basapida. Assalamualaikum, ujar nang basapida mutur. Waalaikumsalam, ujar nang basapida. Nah, nang basapida mutur marawa nang basapida. Ada kita, apa? Nang basapida marawa nang tukang basapida mutur. Hei, nang mana ya? Apa? Hei, nang mana? Itu pang rawaannya juga. Nah. Ini barangkali kada kawa mamakai nang ini, bila tatamu kakawan ucap salam, barangkali kada kawa. Nah, ini pandir, bagaimana, kawa kah. Nah, kawa kah bakirim ya. Nah, ya, nah. Adapun menuntut ilmu itu daripada paling tinggi pekerjaan. Nih, kita menuntut ilmu nih, paling tinggi gawian menuntut ilmu. Dan paling payah pekerjaan, paling ngalih banar gawian orang menuntut ilmu. Paling tinggi pekerjaan atau gawian, paling tinggi apa? Kapayahan, artinya banyak banar payahnya gitu dah. Dan orang menuntut ilmu, uma. Amun aku dulu ikam menuntut ilmu sawat haja kuah nih, kuah. Kada kuah kada banyu bamati, tapi nang tidak asa panas-panas, panas kuku dituang ka nasi. Nah, kada ada gangan, paksa ai banyu bamati nang tidak panas-panas dituang ka nasi sapiring, nah, dimakan baiwak, kada ada gangan kan, ayo. Nah, ada duit 500 rupiah, wasta, 500 rupiah. Lagi di pemangkih, habis duit 500 rupiah. Is dulu bajual par 500 sabigi, nang is nang tidak, nang is satrup gitu tuh, nang guna wae pergelangan gitu, is batu tapi satrup gitu tuh. Nukar itu. Nah, lalu dibuka pak nganu itu nah, nang ceritanya gelang tuh ditumpah ka piring nasi. Nah, nyaman jua manis makan itu tuh. Antida gula habang, disasak gula habang, nah, dibuat di banyu. Mbah tu dibuat ka nasi, makan, makan iwak karing, bah, nyaman jua kan. Oh ya, akhirnya kada iwak hayam baru sakulah. Samingguan habis baras, habis duit, ungut, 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 ungut. Nah, baca surat Kamilah, batuntung baca 41 kali, datang kawan. Eh, makanan nah, tu apa dimasak? Nah, ayo. Samingguan habis baras ya kan bamasak. Habis duit kaya apa anak nukar napa-napa. Samingguan hari-hari ada nang tukang beri makani. Rukuknya, kita berukuan ulun aja. Oh, berukuan. Mulak bamuda mulakan kopi aja tuh, habis itu kopi, oh, gila, ulah. Ulah, ting, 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 sabungkus habis badua. Wah, ya. Nah, wayah ini, bah, ya banar. Kada mau manuntung manuntut ilmu, kada mau sampai habis manuntut ilmu amun kada mau besakit. Amun kada mau payah, mau kada manuntung menuntut ilmu. Kamananya aja, ka Mesir kah, ka Darmaut kah, Mangki kah, Martapura kah. Amun inya kada sabar, kada mau sampai manuntung itu tuh. Amun handak makanan, hayam, daging, makanan kaya apa, tabebang lah tukang masak mancariakan ke pasar, itu tugas tukang masak nih. Nah, urang bahari nang banyak maalimakan para ulama iwak karing, tahu lah. Iwak karing banyak banar jasanya mun para ulama. Di ulama nih banyak jasanya anu iwak karing nih. Iwak sapat, sapat siam, pupuyu nih itu tah. Nah. Nang tahun 60, tahun 70, tahun 80, iwak karing pang makan kada ada, iwak hayam nang urang penuntut ilmu. Amun urang menuntut ilmu handak banyaman-nyaman kada mau sukses. Kuncinya bila urang tuh menuntut ilmu handak sukses harus tahan di sakit gitu, Bang. Aku haja nih satangah bulan, satangah bulan tang 200. Tang 200 ribu satangah bulan, ayo. Baimit, duit baimit. Satangah bulan tang 200, berarti sehari itu berapa? Nah, belum lagi minyak. Pang minyak orang maisi pulang itu tuh kunyuk-kunyuk mulai dalam pagar ka apa ngarannya, ka Raksa Kumpul Tanjung Rima tuh berapa kilo itu lah. Keluar aja mulai dalam pagar ka Darussalam itu aja 7 kiloan. Minyak ditukar itu tuh. Nah. Banu kada boleh aja 2 hari, banu kada boleh aja. Nukar rokok banu nang tunggal bilahan aja, asa ada nyabulnya nih. Jadi bila kamu nukar rokok asa bahagia sudah. Nah, wayah ini sabulan kada cukup, tang 200 nih lah. Tang 200 tuh palingnya sehari dua habis nih lah. Sakit jua menuntutnya jua, umur pada kiriman, kada datang ke umur parai, sehari parai. Nah, ya. Wayah ini bah, bepilih makan bepilih. Bila kada nyaman kada hakun sekolah. Ikam pakai sekolah situ aja, situ makan dijamin sehari tiga kali. Iwak napa, Mak? Iwak kuda, ya kan, nah, sampai. Wah, iwak kuda kan biasa kayak iwak sekolah aja. Masakan iwak tadung, wah. Aduh. Sekolah tuh jangan memikirakan makanan, orang tuh ilmu nih tuh. Jangan mikirakan nah itu, pikirakan ilmu aja. Maka adalah musyawarah atau minta pendapat pada urang alim padanya adalah penting dan lebih diwajibkan. Nah, ayo. Urang menuntut ilmu, bermusyawarah kepada, napa urang menuntut ilmu tuh, urang menuntut ilmu tuh penting itu, bahkan tuh diwajibakan. Anu siapa? Anu ulama, anu tuan guru, takuni musyawarah ke situ. Nah, ini kebanyakannya bila urang menuntut ilmu, anak kah, siapa kah menuntut ilmu, kada ada musyawarah, kada awit. Itu kuncinya itu kan. Kada awit. Nah. Sabulan ampih bulik. Benu saminggu bulik, ampih mai, kada rami. Ya, nya raminya aja sakulah. Aku dulu uma saurangan nang sunyi banar. Betapih kada bisa, bemasak kada bisa. Tapi saurangan, sakampung saurangan haja. Jadi nyaman, inya mun urang sakampung banyak menuntut ilmu, tuturutan, sikung ampih, bajurut berataan ampih. Jadi bila inya handak menuntut ilmu, sukses jangan bakawan sakampung tuh. Jangan kada dibariakan ni urang sakulah tuh, ikam kada usah, kada usah sakulah, tang aku kada usah. Jangan. Ini aku saurang aja nuntut di sini, ikam kada usah, bulik aja pilih untuk lain, jangan. Nah, jangan kaya itu, kasihan jua. Jadi bila urang itu nah handak supaya mencapai keberhasilan, syaratnya urang menuntut ilmu tuh sakampung tuh sikung haja nih tuh. Kina amun batiga baampat, apalagi sabuah motor sakulah ka situ, habis nang kaya diruruk motor truk. Inya tuturutan. Sikung ampih, bajurut samotor bulikan. Ada sambil bagagayaan ampihan, dudukan di jandila. Ada batabur tangan. Ini kan, aku ini lagi bulik nah. Bisa kok datang kita ampihan. Ayo, jujur nah, ayo apa sih? Bulikan lah. Ya. Bulikan padahal kata-kata tuh sambil bagayaan, sambil sih kok asa karas, sih bulikan bujur nah. Ampihan awas sih kami biar pandusta aja. Nah. Habis bulikan, ya nih tetap. Nih, bila anak sekolah pesantren nih nah. Ayo cari nang sekolah pesantren nang saurang manyaurangan aja di mana nih tuh. Bila handak kawan anak umpat, ayo silakan. Nang nyata saurang pang dulu. Nah, ini amun saurangan ini di pondok kada ada kawan sakampung, napa-napa kah diulah kada sampai ka kampung habarnya. Ditelanjang kah mandi situ abut sakampungan kada sampai ka rumah jua habarnya. Ini urang nang samutur dua mutur. Sabuah di situ jadi tingkah laku gawian mandi bacawat sampai ka kampung habarnya. Sajalan-jalan kaluar pada komplit pondok sampai ka kampung habar, kanapa inya kawan mambari habar. Nah, uma linak, uma linak. Uma linak ikam nih jar. Asanku ikam manonton ke situ. Sakalinya napa? Uma linak. Linak ke situ tarus. Nah. Tuh kuncinya itu teh. Nah, sakulah anak suksesnya dah. Nah, bujur-bujur aja itu teh. Tapi pulang menuntut ilmu kasuksesan itu bukannya di punduk haja, di kampung iya jua. Urang bahari pang, urang bahari nang maalimakan pesan, nang maalimakan jadi tuan guru ngitu tuh pesantren kah? Kada jua. Nang iyanya menuntut ilmu dipakainya alim am jadinya ngitu tah. Musti sakulah di pesantren, Pamangkih kah, Martapura kah, Jawa kah, Bangil kah, Darmaut kah, Makkah, Madinah kah, tamatan situ kah. Kalu pang urang nang sakulah di Pamangkih bulik jadi tuan guru, kada jua ada jenang balak tahulah. Sakulah banyak di Martapura, bulik jadi tuan guru, kada jua, ada aja jadi baluk, kada jua, kada balak, ada baluk jadinya lagi. Sakulah di Jawa jua, tamat di Jawa, bulik sakali napa jauh hayam gawian. Nah, di Jawa ngitu tuh. Kalu pang urang nang manuntut ilmu pasantrin, amunnya pasantrin maalimakan, bilanya sakulah di situ, berarti alim buliknya ini kada. Nah, itu manunjukakan bahwasanya pasantrin kada maalimakan. Nang iyanya manuntut ilmu di mana-mana kah. Urang bahari pang manuntut ilmu, mangaji duduk nah, ayo jadi tuan guru ha. Lagi bahari paninian tuh, paninian nang di Simpang Tiga nang bakubah ngitu nah. Sampai sidin ka Padang ada urang nang mendatangi belajar, badudukan di puhun getah, di bawah getah aja nah, buka kitab nah. Ayo, sakalinya apa alim, apa pabacaan jadinya. Nah, kalu pang nang puhun getah ngitu maalimakan kada. Bahari pasantren kada ada, Pamangkih belum ada, Martapura belum ada. Jadi mangaji mandatangi tuan guru, tuan guru kampung aja. Bapak kenapa aja matinya alim? Matinya alim manuntut ilmu lalu diamalakan. Nah, iya itu tuh. Nang sejenis nang kaya kita nih nah, manuntut ilmu di sini digawi alim am itu tuh. Nang tuhanya matian pun kami nang tajak jua pulang. Nang tuha matian kena siapa lagi kada nang anum lagi. Nah. Ini tahlil dihapali, doa mandoa dilancari, kalu pang kena haja ja, nang tuha haja dahulu. Busia nang tuha mati mandadak. Si kai ni kawin anak anu mati mandadak nah. Nah, ini nah hanyar-hanyar tadi berapa hari nih. Kakawanan kita meninggal sudah nah, sapakajian kita di Endang meninggal. Nah. Maka sidin nih nang memberi minumi, nang kupi, nang tiap belajar kupi tarus pas sidin gitu tah. Nukarakan wadai nang mari-mari sidin gitu tah. Nah. Nah, ini kita tanda kita terima kasih, kita minum ampun sidin, kita tahlilakan sedikit gitu tah. Tanda kita berterima kasih sama sidin. Banyak banar sidin jasanya anu buhan kita nih, memberi minumi, ayo, mamudali nukarakan gula, manukarakan wadai, nang buhan ikam makani wadai, gula-gula, kupi-kupi itu pas sidin itu tuh nang memberi. Kada ingat lagi anu sidin, jangan itu tuh. Nah. Nah, Nah, sedikit lagi. Apa lagi nih? Telah berkata Hakim As-Samarqandi, apabila berjalan engkau kepada negeri Bukhari, janganlah engkau bersegera pada tergesak-gesak mamilih guru atau ulama. Tinggallah, istirahatlah engkau dahulu 2 bulan, hingga berpikir engkau dan memilih engkau akan guru. Ini urang bahari menuntut ilmu ke kampung Bukhari. Jadi sampai ke situ, handak menuntut ilmu, jangan langsung sudah sampai datangi guru langsung mengaji, jangan, ujar ulama. Urang bahari adabnya menuntut ilmu nih, urang bahari. Wayah ini kadada lagi. Urang bahari tadangar tuh di situ ada ulama, ada tuan guru. Tulak ke situ menuntut ilmu. Sampai ke situ kada langsung menuntut ilmu. Kada langsung, bagana dahulu berapa bulan situ tuh, 2 bulan bagana. Nah, berpikir dahulu gitu tuh. Mamilih gurunya, dilihat gurunya kaya apa, apa yang dituntut. Ini badatang ke situ langsung duduk, wah, dengarakan dahulu. Disuruh berpikir dulu kaya apa, lihat di pangguruannya nang dituntut itu tuh orangnya, lihati. Amun gurunya masih aja jua selawar singkat, bajalan selawar singkat pangguruannya. Inggat apa nih? Inggat paha kah? Nah. Amun zaman bahari, bila inya paguruannya pacul kupiah bajalan, namanya nyorkul, nyorkul, kada bakupiah, kada dipakai urang tuh urang bahari gitu tuh. Itu peribahasa cacat sudah. Nah, itu tuh urang bahari mamilih paguruan karena apik ini nih. Dilihatnya, nah, guru kaya ini, gawiannya kaya ini. Oh, ini bagus gurunya. Nah, sampai 2 bulan sudah memperhatikan guru aja dulu nah. Hanyar menuntut di situ, jangan langsung. Tuh ulama bahari itu tuh. Karena bahwasanya jika pergi engkau kepada seorang yang alim dan memulai engkau mengaji padanya. Tulak ke situ, sampai langsung umpat mengaji. Terkadang tiada menyukai oleh engkau akan kajiannya. Kadang-kadang nggak sekali umpat, ah, kada ini nah, kada lucu. Nah, makanya jangan segera umpat dahulu. Kadang-kadang juga umpat mengaji duduk. Nah, aku mengantuk waras itu nah, jadi aku guring ke rumah ya. Nah, maka pandirnya kada kawa dimasukakan ke talinga nih. Nah, yang ini barangkali ujar ulama, ikam umpat ka situ, kada resuk ka situ, kada manarima hati. Maka engkau tinggalkan akan dia dan pergi engkau kepada yang lain. Merasa kada resuk, merasa kada reni belajar, ampih mencari guru nang lain pulang. Nah, ini nih, maka tidak beberkah bagi engkau pada belajar kepadanya. Nah, ya kada berkah gitu kan. Nah, makanya disuruh dulu bagana dulu 2 bulan dahulu, pikirakan itu tuh handak umpat kah kada kah, jangan langsung duduk. Usia kada resuk, bila kada resuk, ampih bakajut, kada turun lagi. Sakalinya mangaji ka lain, kada beberkah gawiannya. Kanapa? Mampahawai ucapan tuan guru nang pertama tadi teh. Nah, makanya bila kita handak masuk ke pesantren, kakanakan nih, lihat dulu pesantrennya nang kaya apa, cocok kah kada kah, jangan langsung mancibrus masuk ke dalam situ, daftar pengasuh nih anak ulun nang mana, dia tuan gurunya maunjuk kartasnya didaftar. Urang bila handak masuk pesantren dikontrol dahulu kaya apa suasananya, bajalan-jalan dulu ka situ, ka dalam dulu lihati dulu kaya apa, kamandiannya lihati, WC-nya lihati. Nah, kalau bila kada ba-WC pesantren kaya apa? Kalau bila kada ada kamar mandinya kaya apa? Nah, dilihati dahulu. Bila merasa masuk, ayo masuk. Bila inya kada merasa masuk, kada usah mendaftar ke situ. Amun inya masuk langsung, kada dilihat-lihati dulu, kada dipariksa, sakalinya ampih bacutangan bulik. Kada berkah hidupnya kaina. Kasihan anak itu tuh. Nah. Nih, makanya kitab Ta'lim Muta'allim ini kada gampang-gampang ini. Makanya barataan urang-urang menuntut ilmu pasti tabaca Ta'lim Muta'allim. Bilanya kada tabaca, ya adab kurang gitu kan. Bilanya adab kurang, ya nang dituntut kada berkah jadinya. Walaupun paguruan wali, nang tukang lajari wali, tapi kada beadab. Kanapa artinya kada beadab? Kada tahu tata cara kaya apa nang urang belajar gitu kan. Nah, ayo. Ini salah satunya nih, nih. Caranya tadi teh. Kalau lagi anak pondok lah pesantren dulu dikontrol-kontrol nih, kakanakan nih. Nah, jangan handak raminya aja, kontrol dulu. Kalau kuitan mengontrol, jangan saurangan ka situ mengontrol, saurangan ka situ kena kalau napakah kena sangka urang maling lah, urang nih urang luar nih pukuli aja sudah aja. Nah, iya am. Nah. Maka berpikirlah oleh engkau selama 2 bulan pada memilih guru dan musyawarah engkau hingga tiada berkehendak engkau kepada meninggalkan akan dia. Nah, 2 bulan ulun bagana di situ tuh. Di mana ngarannya? Di mana kita handak menuntut? Nah, lah untuk handak menuntut ka Martapura, sekolah pesantren Martapura, jangan langsung mendaftar masuk pesantrennya, bagana dulu di Martapura gitu tah, bagana dahulu pikirakan bujur-bujur. Jangan langsung masuk daftar, seminggu bulik ampih. Nah, iya amin deh. Nah, musyawarah dahulu, siapa nang dimusyawarahi, siapa nang biasa sekolah di situ, takuni gitu tuh kaya apa. Nah, jadi bisa lah menganuakan. Ini ada urang nih minta pendapat anu kita kaya apa aja amun anakku sekolah ka situ. Kita sampaiakan lah. Amun sekolah ka situ, amun kakanakan kada ada diumpatinya kada usah. Sekolah Martapura kada ada diumpatinya kada usah. Kenapa? Kalau punya rusak. Amunnya ada nang diumpatinya, kawannya kan, tapi kawannya nang baik itu jangan meluakan. Ya di Martapura tuh bibas, berukuk silakan. Di depan guru, mau tikus-tikus, bahkan guru memberi, nah, rokok aja. Nah. Amun aku habut kanakan megang, pas di urang Aruh, rokok tatinggal di asrama. Betakun guru, mau rokok, nah, Sampoerna, bulan-bulan 16, nah, isap dulu kita ya. Nah, malam mau ke rumah paguruan. Nah, TV buka, nah, ya, TV buka. Nah, mau masuk lah, masuk. Kita main bola dulu lah ya. Nah, apa tadi main bola? Mau apa kita main bola? Nah, ngopi kita ngopi. Nah, tapi kita kan dua banyak pandir, di sini kurehing, empat juga kurehing. Duduk di bagian aja di higa. Kalau kok pindah apa paguruan nang tasampuk dagu, no, ada. Nah, ya. Ujar sidin, "Mut, ikam tahu lah, mun sekolah di Martapura tahu lah." Kada guru ai. Inya, amunnya guru kada memandiri, kita kan dua minggu pandir. Dipandiri guru, ujar guru, "Ikam tahu lah, Mut, di Martapura sekolahnya?" "Kada guru ai." Ujar sidin, "Di Martapura ini, tumatan di zaman bahari sampai wayahini, kada mancari pintarnya," ujar sidin. Nang dicari karajinannya inya turun. Amun urang tu rajin turun, walaupun buntat naik haja sakulah, insya Allah berkah haja inya manuntut di sini. Nih, ini musti pintar. Mandapat sakali belajar, ingat, hafal, ujar sidin. Tapi tumat turun, tumat kada, tumat turun, tumat kada, jar sidin. Ah, jar sidin. Kada dipandang itu, nang dipandang cangkalnya. Dia mutan itu, ujar sidin. Ah. Ya, ini di Martapura tuh sabulan sakali kah turun, kada jadi masalah nih tuh, paling tidak kada naik. Paling tidak kada naik sakulah. Maka pulang nang urang belajar di situ 100 kali kada turun, kada bulih umpat ulangan. Jadi mendengar 100 kali kada turun itu jadinya 50 kali sudah kada turun itu tuh. 60 kali, 70 kali, bila sampai nang 80 kali, bakira-kira aja deh turun cangkal aja lagi. Wah, iya nih. Ada kita di Martapura, di Ma'had Ali, 3 tahun di situ kuliahnya dua kali aja kada turun. 3 tahun dua kali aja kada turun. Pas waktu bulik ke sini, sakalinya bulik ke situ menyempati kada sampat lagi waktunya. Ah, bulik mulai sini malam subuh buliknya, ada jam 4, ada jam 3. Ayo nah, gurubuk-gurubuk sepeda motor. Ayo, pas dia tacabur ta ka sungai di Binuang situ. Saikungnya tasarusup ta ka bawah tagah jua. Nah, pas ada motor guring, nah, asa nyaman dingin. Nah, Ujar nang di belakang, nah, nah, tas sudah lembah ni, nah, ini melayang pakai higit, nah, nah, debung, ya sudah, sebelum tacabur, takasurukan, urangnya nang di belakang takipai, takapadang tagah. Eh, jadi belakang. Napa? Ada bapak ai, ikam kaya apa? Oh, jaku bagus saja. Aku masih sendiri motor masih duduk. Nah. Nah, sakalinya naik apa ka timbok. Lihat ya kiri kanan, kadada urang lalu. Ada lalu beat laju banar. Hui, kiau kada mahirang nih. Sakalinya tarajih nang bakas kami rajih nitu, taabung anak rabah jua inya. Nah. Kada hira-hiranya urang jam 4, anak di sini tuh perampok nih urang nih. Nah, jadi lihat kiri kanan kada ada. Angkat sahan dua sepeda motor nah, kan kawan naik, masih sahan aja sepeda motor. Pelikitan benar aja itu tuh. Dia suruh angkat kedua, yakin juga eh. Itu pengalaman kan. Mun ikam tuntut ilmu, aku nah tulak jam 3 subuh ka Martapura. Ada hakun, aku nang, ya hakun itu wara, itu guring wara. Nah. Ayo, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi keberkahan kita menuntut ilmu, senantiasa hati kita semangat mengamalkan ilmu yang sudah didapat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa anak-anak kita, dosa laki-laki kita, dosa bini-bini kita, dosa orang yang sayang kepada kita, dan dosa guru-guru kita. Mudah-mudahan kita di sini kumpul di akhirat dikumpulkan oleh Allah beserta Rasulullah beserta para aulia Allah. Dan lagi harapan kita terakhir, berkah kita menuntut ilmu di akhir hayat kita, mudah mengucap kalimah la ilaha illallah, mati dalam keadaan beriman bi ghairi hisab. Amin, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin, amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Fattah ya Razzaq ya Alim, ya Fattah ya Razzaq ya Alim, ya Fattah ya Razzaq ya Alim. Allahumma rzuqna hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma ahyina bil iman wa tawaffana ma'al iman wahsyurna fi zumrati li ahli iman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.